Hello everyone, welcome to a new video of the Indicator Store. On this video, we are going to review some of the new features and also a new indicators of 2020. First of all, let's review the reversal. The reversal is very old indicator and There are a lot of videos on, on YouTube. Uh, on the description, we, you will find a link with all the videos. But now we have more features. Uh, this indicator works with stochastics. So, when we have a stochastic overbought and oversold, we have a dot. The dots are the reversal bars. The arrow is an entry method. The, this is uh, called the RBO reversal breakout order. But we have, we have new features to detect the reversal bars. And let's review the, the features because uh, if you want to learn more about this setup, uh, go to the description and look at the videos. One of the most requested uh, features is this filter the linear regression filter that we can now enable or disable. Let's say that we add a linear regression, for example, 100. Now, taking into account the slope of this line, we can enable or uh, disable signals. For example, when when the, the linear regression is sloping down, we can enable only shorts when it is sloping up we enable only longs so let's see what happens if we apply the same the same period and what we get are signals that are with the trend defined by the linear regression of course the linear regression can be selected by by the user let's remove that filter is the um, option to include epic breakouts A, a epic breakout is uh, when we have stochastic when we have two dots on the oversold like here then we have a dot so we need two dots below the oversold and sloping up so we have a dot and uh, here we have a red dot this is because we have two dots over and um, sloping down uh, if if the move is too fast like for example here here i have one dot and another dot but the the second is no longer over the uh, overbought area so i miss this trade this is what i call a a pick breakout it is a pick only one bar is over the overbought we can enable now that option so we need one bar in overbought and then of course sloping down and outside of the overboat so if we enable the stochastic stochastic peaks then we should get a signal here uh, the problem here is that if we look at this bar to the top This one, we can see that this bar is not making a higher high. And there is an option where we specify that the reversal bar with channel bars we specify how many bars into the past the reversal bar must be uh, higher. Uh, this four means. that for example this dot means that this bar is higher than the four previous bars this is not true here because this is not higher than the previous but we can make this zero so we don't request making a higher high and then we can get more signals including this one like now now we have a reversal on a bar that is not higher than the others anyway it is going down and the previous bar had a, an overvote on the stochastic so this is also another feature now we can allow uh, zero bars on the channel so not requesting making a higher high for a short or making a lower low for a long and also another feature let's remove all of all these uh, settings so <clears throat> on the stochastic disable the the peaks, that means that i need two bars on the overbolt going down to get the dot or two on the oversoul going up for a long but we can also uh, request having a pin bar or something like this This bar for example has a wick at the bottom. For example this one no. Eh uh, this also has a wick. This has a wick. This has a wick. All these don't have a wick. So a pin bar is something like this. For a long on the bottom it has a wick. And for a short, for example, this one on the top it has a wick. For example, this, this will not be a valid uh, signal. So now we have the pin bar option. So we can enable the pin bar filter and we must uh, we can set which is the minimum of ticks that the wick must have. For example, the minimum will be one. So now this should be avoided. We can see th this is gone. And we have a reversal here, here, it, there is a wick, there is a wick also here. So we have a, this is a pin bar because it has a wick at the bottom. And also the stochastic is uh, going up from the over uh, sold. Let's take a look at the signals. And we can see that now the short signals all have a wick at the top. Like this, this. And we can make it bigger. For example, this is only one tick. The bigger the wick, the stronger the, the move. For example, this is a nine range. If we request having a pin bar tick of four. This is almost half of the bar with a wick, like this one. So it has a big wick. Same here, same here, same here. Also, one here. And that's all. So uh, the new features on reversal. are the linear regression filter It can be used with the trend or against the trend so we can select a negative period to trade against the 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 slope defined by the line we have also the pin bar filter so we add a wick at the bottom for long signals and a wick at the top For short signals, and also the option to uh, make the number of higher highs for a short or lower low for a long, we can make it zero. So we no longer need a bar to be making a higher high to get a short reversal signal. This is available for all current users of reversal for Ninja Trader 8. so you can go to the website and download it we also have a new indicator the fib trader this is something that most of you do with manually uh, for example when we make a higher high we usually draw a fib from the bottom to The current high. For example, if we are here, we are expecting a retracement usually on the 38 or on the 50. This is something that you can change. So while the market is moving, and we are also finding new low pivots. So currently the 38% retracement is here, but then we get a new low pivot. So now the retracement is from here. So all this move, we are waiting a bounce on this area. And then we make a higher high, but we also get a new low pivot. So now this is our area for a long we can also uh, the, the when the market uh, start making uh, a, consolidation or moving sideways then uh, this uh, size is making is is each time uh, smaller and smaller So usually the fib retracements are valid when we have a big move. But we can control that with the eh uh, distance between the current high and the current low. Because if we look at the parameters we can specify third which is the fib here I am looking for the 38. Also Uh, which is the strength of the pivot uh, that means let, let's remove this if you if you use the indicator that is included with ninja trader the swing then you can find pivots for example a uh, 10 bar pivots means that uh, 10 bars to the right and 10 bars to the left, this is the higher high. Same, same for this one. And if you increase that level, for example, instead of 10, 30, then we get less pivots. Because, uh, for example, this is not a pivot because there are no 30 ticks to the, to the left. The bigger the, the strength, the less pivots we find. For example, 50, we get this, and now on, the, on this indicator we can make it also with a strength of 50, so we get the same levels. And now we can see that we get the same levels, but of course it is updating with the with the movement, so it is updating to the upside or to the downside and then it draws a fib from the high and also to the low now if i do if i want to trade only big fibs like this one and i am not interested when the market is compressed as in this area then i can also specify a minimum distance between the high and the low so when the distance is high the line is painted and also the signals are painted but if that distance is less than uh, this number 30 ticks let's make it 50 maybe 70 now here we can see that it is in gray and now with this distance is okay this distance is small this distance is bigger than 70 if we make it even bigger 100 then this is all in gray and not painting signals only when the the distance between the high the last high pivot and the last low pivot is big enough like here on this last move to the upside then he start painting and looking for a long on the on the on this level of course the signal that paints the indicator are compatible and can be uh, compatible with markers and can be automated so we can control the the strength of the pivot and the distance between the high and the low so we can uh, make it work on almost any any market slow or fast And finally, a modification for the usual Heiken Ashi. Now, this version of Heiken Ashi that on trader 7 is included and the version of the indicator store includes the option to eh uh, make visible the, the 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 real bar because this bar is faking something. To make the the color change smooth so if we don't hide the standard bars and also the outline the line on the border then we can get something like this we can change the opacity let's make it half visible and now something that we can do is make the original bars uh, paint like uh, ohlc open high low and close so now we can see each bar this is the real bar so they this is the open not here this is it is a fake open of the heikinashi this is the real open of this nine range bar the, the high is the same both bars have the same high eh uh, the low the low is the low is not the same eh uh, the low is here but the hike nashi shows a low at the open down here eh uh, we have some interesting change for for example this one this is almost edogivar but only on hike nashi It has the body in the middle, while the standard bar uh, has, uh, it is a pin bar, it has all the body at the top. Uh, we can also notice the difference on the color. The real bars are red, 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 green, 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 and the Heiken Ashi have some delay, like red, red, red here, and then green, green. Let's look for a place... Uh, like here, this is a good example of how the Heiken Ashi smooth the color change because the real color is going to the upside green, then red, red, and then green, green. A red bar, and this red bar on the Heiken Ashi is green. On the Heiken Ashi is all green. Two reds and then all green. So the Heiken Ashi make a, a smooth uh, a, a work on smoothing all the bars uh, that even works on minute bars. This is a minute bar. Let's go back to OHLC. The OHLC are the real bars with the real low. Eh, this is the real low. This is the fake low of the Heiken Ashi. But look at the color. The, re the real color is green, green, red, red, green, red, green, green, red. And on Heiken Ashi it is all green, then all red, one green, and then all red. Mm? More. Uh, a movement uh, more smooth. Look at this. Uh, uh, at this bar, the difference. It has a real open at the top and a real uh, close at the bottom. But for Heiken Ashi, it has an open and a close in the middle of the bar. So very, very useful for any analysis of a trace setup because uh, it is hard to know if you get a fill on a pullback when the for example here when all these parts of the bar is fake hmm? I I imagine this let's make a, an area from here to here i right here the hekenashi has a low here so any pullback we seeing that there is a fill but the problem is let's make it let's hide the the real bars so it looks like the the bar is coming subsidiary battle real the real sin is that no the the bar never never touch that area let's disable this this is the real bar the bar is never touching all this uh, area below so that's all we have a very update Indicator, the reversal. A very interesting new indicator, the FIB trader, useful for any time frame and any instrument because you can adapt it to any. If you want to trade two FIBs instead of one, just add the indicator twice one for the 38, another for the 50, etc. And finally, the Heiken Ashi tool. Hope this video has been useful for you. And if you have any question or comment, please post below. Thank you. Bye bye.